Tahu nggak sih guys, kecepatan angin puting beliung bisa mencapai lebih dari 300 km per jam loh. Diameternya bervariasi, ukurannya bisa dari beberapa meter hingga lebih dari 1 kilometer. Tingkat penghancuran dahsyat, sehingga dapat merusak bangunan dan mencabut pohon dari akarnya. Memiliki durasi singkat, umumnya berlangsung beberapa menit hingga 1 jam. Pola cuaca tropis sering terjadi di daerah tropis selama musim hujan.